Kubuni thaio Bubagra Bir Bikramni phil 16.5 achaimani salno nangmaswk borom rwui palaimani haino yang Bamuria BJP bai Tipra Motha thansa khlai Bubagra Bir Bikramni achaimani salno muitok khlaiwi kegra laimani bisingtwi bini mangphlio khum bogwi borom rwui Bubagra Bir Bikramni achaimani salno palaijak kha. Manjakha Tipra Motha ni YTF ni sikla adongrok, TWF Bamutia Block President Jorna Debbarma, Mohanpurni Tipra Mothani Block President Sagarika Debbarma tei BJP 3 Bamutiani Mondol Tangphang Sujit Debbarmano khobwi kubuni juda juda adongrok. O joto luku manjaknairokno, tamni hinkhe chwng tini 116 tomo chini Bubagra ni achaimani salno chwng tini oro palai manlaikha, saimankha, tamni hinkhe, tamni bagwi chwng tini Bubagrano aswk khai bini achaimani salno muitu ma khlai o swngcharni o hayungni tei joto Tripura hasteni bororok tamni bagwi ma khlai hinkhe bo naidi mane bini bupha jokhon thwi thangphuru bini boyos kayani bagwi bo sason khlai maya, jokhon bo thik 17 bosor kao, aphuruni simi bo bini bar sason naui jebabe samung khlaikha, jemon Rajprasad je swnamani Ujjayanta Prasad rok theke suru khlainai, je tabuk bobisotno uansugwi nai international jeta biman bondor tabuk bini bumungwi khlaijakha, amorok je khlaimani Bir Bikram College rok khlailangkha, tei kwbangma haste rogo, desh rogo, bidesh rogo berai langwi omo hai khe je bo samung khlaimani, amo belai kheno uanama sincha a jorao aswkno bo talented chini Bubagra, amo aswk khai mane Ishwarni baksa phan manjak hinwi mano, aboni bagwi chwng belai kheno tongthogo. Chini Bubagra chwng kwpal kaham, Tripura hasteni joto bini bwsarok, bini projarok, bini uansukmung, bini naharmung tei bini talented bai khlaino tini Tripura hasteo chwng Tiprasarok aste aste chwngno sichanani jora, saimanani jora omo hai khe bo chwngno ri kwlangkha. Aboni bagwi chwng tini belai kheno khatungo, tini bini o achaimani salno bo aswk samung kaham khlaimani bagwi bono muitu khlaima khlaimani abono je bini uanama sincha samung. Omo hai kunu raja rok phano aswk khe khlainani moton. Kebni phano aswk memory kwrwi, alka desh o kwbangma raja rok tongo, nabo Nepal o tongo, nini kwbangma desh rogo raja rok tongo, alka desh rogo chini o Tripura hani raja hai aswk khe uansukna kwrwng, mane bini aim bwskangni bobisot thinangno naharwi bo khai kwlangkha. Aboni bisingtwi chwng tabuk Tripurani Tiprasarok bini o salno chwng muitu khlaio, chwng tongthok laio. Aboni bagwi chwng bono tini belai kheno khatong khajani bisingtwi khe chwng sal brum brumno tei o swngcharni joto borok tongnai, Tripura hasteni borok tongnai chwng bono muitu khlai thangnai. Teibo chwng bini kok, bini samung, bini no. Media no hambai ma rwo, Kok Tripura no. Tamni hwnkhe chini aro phai chwng manjakmani bagwi tei chwngno kok khe swngmani bagwi. Chwng tini Sipaipara DC 3 Bamutiani 49 number booth. O booth o chwng chini BJP tei Tripura Motha thansa khlaiwi Bubagrani achaimani sal 116 tomo. Tini o salo chwng khatong khaja khlaiwi nai chini TWF tei YTF tei chwng Jonojati Morcha tei Mandai Mondol BJP wngwi nai tini Sipaiparani rwngnokla o chwng khaina tongmani, haiphano watwini bagwi chwng nok bisingo chwng tini omo hai khe thansani bisingtwi kwrwng khlainai Bubagrani achaimani salno chwng tini palaiwi tongo. Hwnkhe o sal palaimani wngkha omo chini kaisa mane tamo sanai, Bubagra aswk jorao chini bagwi amo hai khe uansugwi bo tini bini o salno chwng muitu khainani nangkha. Bo chini Tiprasarokni bagwi aswk samung kaham kaham bini, mane bo Bubagra wngwi tongmani jorao bini a samung jeta bo samung tang twlangmani tabuk Raja Ujjayanta Prasad rok abo emon ki nainani moton amo hai tangwi manai omo jorao chwng amo hai nusi nukya kho amo hai dalan rok naithok aswk kaham. Tei chini bagwi MBB college rok tei airport rok tei kwbangma obo hai khe uansukmung kaham kaham uansugwi chini bwskango chwngno sicha rwnani chwng Tiprasa rok o jagao raja sason khlaiwi Bubagra abono no sriti khe kwlangwi mani bagwi chwng omono khatung khaja khlaiwi chwng tongthogo. A sritino twiwi chwng tabuk Tiprasa rok chini manthai, sokthai, odhikar sanani o Tripura hao chwng Tiprasa rokno Bubagrani bisingtwi chwng o hao no chinino odhikar chwng abono sanani bagwi bwskangni thinangni cherai rok tabuk je chikon chikon pori tongnai sikla jubok thike borokno chwng omono no kwcharnai bwskango jahate borok je chini bubagrani je khlai kwlangmani o ha chini ha, o desh, o rajyo chini, omono borok tabuk chwng jebabe bonchito susi tongwi tongmani chini bororok, chini tongthai ha chwng kwmai tongmani, aboni bisingtwi tabuk chwng twrwk twrwk sichaui chini kanmung chumung takmung twi khe suru khlaiwi kwbangma omo hai khe bubagrani bisingtwi chwng tini manwi omo hai khe chwng o jorano bubagrano chwng hambai rwui bini achaimani salno chwng khatong khaja khai palainani bagwi chwng tini o jagao phailaiwi palai laikha, tongthok laikha, chwng kebra laikha, chwng aboni bagwi belai kheno tongthogo. O jora sal bwskango joto bororokno phaithu kha baksa khlaiwi joto hayung gwnangwi Tripura hasteni joto borokno saimanthu bubagrani achaimani sal, bubagrani samung, bubagrani je naharmung uansukmung, abono jotono chwng silaiano, uansuklaiano, ang abono koinai joto dophani joto borokno. Ani bisi bwswk kakha, taklai bisi bwswk pungkha? Taklai bai khe 116 bosor bini achaimani sal. 116 tomo sal chwng taklai bai bini achaimani salno palaiwi tongo. Nini sinimung? Nini sinimung kisa? Ani sinimung ang Sujit Debbarma, 3 Bamutia Mondolni secretary.